Garden of Bones. What's rattling in the bag? Bones. My bones, but not all of them. My brother stole 3 bones. He sold them at the market and buried one in his garden. An apple tree will grow from that bone. Each apple with my face will speak to my brother. Why did you do this, elder brother? What did you kill me for? Taking the bones out of my body, sewing it shut with a coarse thread and putting me into a bag, not letting them bury me for 3 days. Is it because your wife is prettier, your song is louder, your soil is richer, the apple tree in your garden is taller? Give me your wife, your land, tie your song in a knot in your throat. You are not a brother to me, not an honest enemy, not a man, not a beast, bag full of bones. Your wife will come outside and take a bite of the apple. She will fall dead. Your children will come out. They will take a bite and fall lifeless. The sun will rise and burn your house to the ground, sowing the land with ashes. What's rattling in the bag? Apples, so very sweet. Okay, Ukrainian version. Garden of Bones, it sounds like sad kісток. Що в мішку торохкотить? Кості мої, та не всі. 3 кісточки братик вийняв, 2 на ринку продав, 1 на городі прикопав. Виросте з тої кістки яблуня, кожне яблуко з обличчям моїм. Буде до братика промовляти: завіщо ти мене, старший братику? Завіщо ти мене вбив? Кісточки з мене вийняв, грубою ниткою зашив, у мішок поклав, 3 дні поховати не дав. За те, що в тебе жінка гарніша, пісня гучніша, земля масніша, яблуня на подвір'ї вище. Віддай мені свою землю, жінку свою, пісню свою, вузлом поперек горла зав'яжи. Не брат мені ти, не ворог чесний, не чоловік, не звір, мішок, набитий кістьми. Вийде твоя жінка, вкусить яблучко, впаде замертво. Вийдуть твої діти, вкусять і впадуть неживі. Вийде сонце, спалить твою хату дотла, засіє попелом землю. Ще в мішку торохкотить яблука, солодкі. Words. Who said that words have no value now? Are words that are written in the air with the incandescent iron of breath that strike like clotted blood on pale lips, are cutting into the soil under our feet, settling on our clothes and shoes like dust from ruined homes. Our words are stretching to those dear to us, to everyone who is scattered around the country's map with blood holes in it. Words like strong connecting wires attached to the heart, along the tight ropes of lasting together. How much we can love is one, how much we can hate. The words we put into a backpack just before leaving, the words we grab to maintain who knows what kind of balance, when the ground is kicked out from under our feet like an unsteady stool. The words we press to a gaping wound, the torn, tender belly of a teenage girl. Safety. Our words, hard
and swollen with rage, black from grief, like the concrete covering of an ancient bomb shelter. There is nothing more durable, nothing less fleeting. Пострелені мапі країни. Слова міцними дротами сполучень, причепленими до серця, тугими линвами співвертання, як сильно ми спільно можемо любити, як сильно ненавидіти. Слова, які згріваємо у наплічник в останню мить перед виходом. Слова, за які хапаємося, щоб утримати хоч якусь рівновагу, коли з-під ніг вибивають землю, як хитку табуретку. Слова, якими притискаємо заячу рану, розпахнений тендітний живіт безпеки ще підлітку. Наші слова тверді та опуклі від люті, чорні від горя, як бетонне перекриття давнього бомбосховища. Немає нічого тривкішого за них, нічого непроминальнішого. Thank you. And I want to ask Christina to come back to the stage and sing a song for us, Waterfall. Waterfall is a song by the Ukrainian composer Volodymyr Ivasyuk, which he wrote in 1970 when he was a student and 21 years old. 9 years later, the Russians killed him near my hometown. Тече вода, тече бистро, а куди не знає, поміж гори в світ широкий, тече не вертає. Ми зустрінемось з тобою біля водораю і попросим його щиро, хай він нам заграє. Ой, водограй, грай нас рай, та нам всі жави ти не зупиняй. Завчасну пісню на всі голоси, що хочеш водограю, попроси. Струни на тобі кожна весна, цвіт пісня її осінь ясна, а ми зіграєм на струнах одних, хай розійдуть вони радісний сміх. Подивись, як в сіру скелю б'є вода іскристо. Ти зроби мені з цих крапель зоряне намисто. Краще я зберу джерело, зроблю з них цимбали, щоб тобі, дівчино мила, повікрасно грали. Ой, водограй, грай нас рай, та нам всі жави ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси, що хочеш водограю, попроси. Струни на тобі кожна весна, цвіт пісня її осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розійдуть вони радісний сміх. Thank you. We're now turning to the work of Helena Cook, award-winning poet, that actually Christina found for us. This first one is called Don't Quiet the Voice. God, don't quiet the voice of anger.
the voice of those who sit forgotten in shelters, the voice of those who remain in the debris, the voice of those who scream falling asleep, the voice of those who can't close their eyes, the voice of those who are speechless, mute, who stutter, the voice of those who are dying of thirst and hunger, the voice of those who gather bravery's crumbs, the voice of those whose bodies stop the columns, who threw themselves between the bullets and the defenseless, the voice of the one howling, calling in the emptiness, the one who curses, who hides her face in grief, in her child's body, in her son's photo, in her mother's things, in stooped shoulders, in trembling old knees. The voice of a burned-out house, the voice of blood, the voice of reason that's begun to doubt itself, the voice that drowns out sirens, that rocks the yet unborn and the nameless. Let it merge from the throat, choked with fear, from the body that will turn to dust, from the city under fire, from the heart that will beat for all of us from now on. God, hear it, the voice of hatred in a world where the voice of love can do so little. Боже, не дай затихнути голосу люті, голосу тих, що в підвалах сидять забуті, голосу тих, що залишаються у завалах, голосу тих, що скрикують в снах нетривалих, голосу тих, що не можуть склепити повіки, голосу тих, що безмовні, німі й недорікі, голосу тих, що помруть від голоду й спраги, голосу тих, що збирають крихти відваги, голосу тих, що спиняли з собою колони, що закривали собою від куль безборонних, голосу тої, що квилить в нікуди, тої, що кличе, тої, що проклинає, вгорі ховає обличчя в тільце дитяче, в синове фото, у мамин речі, в плечі сутулі, в коліна тремтячі старечі, голосу дому згорілого, голосу крові, голосу розуму, що сумнівається, хто він, голосу, що проривається через сирени, що заколисує ще ненароджених і безіменних. Дай йому виходу з горла, що здушене страхом, з міста під обстрілом, з тіла, що станеться прахом, з серця, що б'ється віднині за кожного. Чуй його, Боже! Голос ненависті в світі, де голос любові так мало може. Thank you. Running short of time, but we're not. We have time, that's one thing we have. This is called With Each Passing Day of War. My emergency backpack has grown lighter. First, I remove the food, leaving only water and an energy bar. How much does a person really need to reach safety? Then I reconsidered the clothes. I don't need underwear, don't need a change, except extra socks, my warmest jacket, comfortable shoes, just the basics that you can run in, fall in, lie in the dust in the cold basement floor for tenuous circumstances. I exchanged the small knife for a big one. I got out the axe, set it by the bed, handy, whatever happens. I replaced my book with a notebook, so no new thoughts will get in, except my own. Paper has various uses. I put in the documents, I took them out again, hid them in a secret pocket. I'm proof of my existence, proof of my education, proof of my relationship, proof I own a house with an emergency backpack. Not everyone has time to put one together. Not everyone has time to grab it. And it turns out even keys are non-essential.
так ставав усе легшим. Спершу я виклала з нього їжу, лишивши тільки воду і калорійний батончик. Скільки там людина потребує, щоб дотягти до безпеки. Потім перебрала одяг. Ніякої спідньої білизни, ніякої зміни, крім запасних шкарпеток. Якнайтеплішу куртку, якнайзручніші черевики, тільки універсальні речі, в яких можна бігти, впасти, лежати в пилюці, на холодній підлозі підвалу в незрозумілих умовах. Ніж замінила на більший, сокиру вийняла, поклала біля ліжка, яка не яка зброя під рукою. Книжку замінила на зошит, і так нічого не заходить, крім свого. Папір придатний на різне. Документи поклала, виклала, заховала в потаємну кишеню. Сама собі доказ свого існування. Сама собі документ про освіту, свідоцтво про стосунки, сама собі право власності на дім, у якому тривожний рюкзак. Далеко не кожен встигає зібрати, далеко не кожен встигає забрати. А як виявилося, навіть ключі не потрібні. Thank you, Christina. Thank you. Now, our next poet is Yarina Chormpus. She's a regular combat medic in the Ukrainian Marines, currently serving on the front lines and defending Ukraine against the Russian invasion. Her poetry collection, How the Military Circle Bends, was released by Folio Publishers in 2020. Yarina was, along with several of the other poets, was introduced to me by Kate Tsurkan, who is a publisher she's American, she lives in Kyiv, and knows these poets. Hence she recommended them to me. However, I did also manage to connect with Yarina on Facebook, so it does have some uses. I'm going to read this is a cycle of wartime poems. I'm going to read the first one, English translation by Ostap Keen. Too red a spot, intoxicating darkness, and each one goes alone in the dark. Even if there is nowhere nearby to stop and catch breath, only shoulders, only bodies. Each one goes alone in the dark, until each one manages to understand that there was never a reason to look for a pillar. All shoulders are too weak for the heart that beats in you, for the voice that speaks inside you about the love which you've already stopped looking for, the love that has become a sign, love for yourself and all that is dear to you. They don't believe in it, although in this world it resembles the sun more than anything else. And the world speaks in its own masculine voice. You are too red a spot and too grey and white a canvas, which makes the composition of the plot slovenly, soaked in red so inappropriately, while everything around strives for the usual blackness, overcoming the ugly weakness of the female body, stepping over fallen trees, wrapping the skin in several layers of cordura, feeling the protection of succulent iron in your hands. Each one experiences intoxicating darkness, and each one goes alone in the dark. Pillars are not needed. The support kicks inside you and has a voice. All shoulders are too weak to withstand one heart. Strong words are always too weak. A strong body is mortal. Your voice does not die out if it knows how to exist. In every woman lives a soldier who will have to go through the darkness alone, where all help is unnecessary, all shoulders superfluous. Everything heavy you handle with only two hands.
all lives lived and abandoned, all loneliness yours, all the night of the world like one rotation of the sun. It's very strong. Okay. Надто червона пляма, пітьма п'янка. І кожна з нас у пітьмі йде сама, навіть якщо поруч не веде продихнути одні плечі, одні тіла. Кожна з нас у пітьмі йде сама, поки кожна з нас не збагне, що опору шукати не було ніколи підстав. Ці плечі надто слабкі для серця, що б'ється в тобі, для голосу, що говорить тобі про любов, яку вже забули шукати, для любові, яка стала знаком любові до свого і любов за своє. В неї не вірять, хоч на цьому світі вона схожа на сонце, ніж за будь-що. І світ говорить своїм чоловічим голосом: ти занадто червона пляма на надто сіро-білому полотні, що робить композицію неохайною, вимученою, так недоречно в червоне, коли усе навкруг прагне звичної чорноти. Долаючи гидку слабкість жіночого тіла, переступаючи через упалі дерева, замотавши шкіру в коридор в декілька накатів, відчуваючи захист мовчазного заліза в руках, кожна з нас відчуває дві речі. Пітьма п'янка. Кожна з нас у пітьмі йде сама. Опори не треба. Опора б'ється всередині і має голос. Всі плечі надто слабкі, щоб витримати одне серце. Сильні слова завжди занадто слабкі. Сильне тіло смертне, голос не гасне, якщо вміє бути у кожній жінці. У кожній жінці живе солдатка, якій доведеться пройти пітьму наодинці, і вся поміч не потрібна. Всі плечі зайві, і все важке тільки двома руками, і всі кохання прожиті й полишені, і вся самота твоя, і вся ніч світу, як одне сонце одного життя. The second of this series of war poems is called Night, Friend and Foe. The night lashes a bolt over you, takes a swing at you and drives you into the ground to your knees, like the Zulu Hornich, which is a fairy tale, is always defeated, which in a fairy tale is always defeated, although who will prevail in this night sky? You swing back at it in return, and you drive the night into the ground to its ankles. The night clenches you in its fist, shows those wounded in battle to you in a dream, shows those it took, shows the street which ends at the checkpoint. The night lashes a bolt over you and drives you into the ground to your waist. You hate the street it shows. You hate the street it shows you because the street is covered in darkness, simultaneously your friend and enemy. But you'd rather go with one of them, either with a friend or with an enemy. But not with the one in whom the friend and enemy live together. In the morning, the sun hangs its white flag in the sky. The night spreads its white darkness over the sun. Darkness swings at me and drives me into the ground up to my heart. I swing at the darkness and drive it into the ground up to its shoulders. Darkness and I look at each other, up to our necks and the ground. Darkness looks at me with her shoulders. I look at her with my heart. This way we can see each other better. Darkness is my friend and foe. The camouflages my body and my moves. She camouflages my body and my moves. She pressures her shoulder on my heart. Nothing will win night in the sky. None of us relate our arms. Ніч, друг і ворог. Ніч заносить над тобою засув, замахується і вганяє тебе по коліна в землю. Ніби змій, якого в казці завжди лишають переможеним,
Хоча хто переможе в цьому небі ніч? Ти замахуєшся їй у відповідь і вганяєш ніч у землю по кісточки. Ніч стискає тебе в кулак, показує усні поранених в бою, показує того, кого забрала, показує вулицю, що закінчується блокпостом. Ніч заносить над тобою свій темний засіб і вганяє тебе в землю по пояс. Ти ненавидиш вулицю, яку показала вона тобі, бо ця вулиця у пітьмі, одночасно твій друг і ворог. А хотілося б іти поруч з кимось одним з них, або з другом, або з ворогом, але не з тим, у кому разом живе друг і ворог. Зранку сонце вивішує на небі свій білий прапор. Ніч простирає над сонцем свою білу пітьму. Пітьма замахується і вганяє мене в землю по серце. Я замахуюсь на пітьму і вганяю в землю по плечі. Ми дивимося вдвох з пітьмою одна на одну, стоячи по шиї в землі. Вона на мене плечима, я на неї серцем. Так краще нам видно одне одне. Пітьма – мій друг і ворог. Вона маскує моє тіло і рухи. Вона впирається своїми плечима мені у серце. Ніщо не переможе у цьому небі ніч. Жодна з нас не складе зброю. Thank you. This is our last poem of the evening, also by Yerna. It's called About the Truth. The earth rids itself of the cold, slowly and totally, while you are overgrown with white petals of pain in springtime. The artistic value of a text suffers when using words about victory, when making calls to keep on living, to live happily in spite of losses. In this country, everything is a lie, except pain. In this country, entertaining light plots of intellect are certainly lies. Only pain is capable of telling the truth. The talent of estrangement and generalization dries up on asphalt. To hell with the philosophies of the world. And you dream at night about the mothers of the dead who carry stones to graves among the thickets, who will forget themselves but not the sons under those tombstones. And you dream of the murdered whom you loved, and someone asks for a goodbye hug, and you hug him. He says, at least someone must never let go. Let it be you. And the other one asks you during the fight if you're still alive. But the last one, like the last lucky card, to be drawn by chance with melted eyes in the fire if anything happens. Don't cry for me. And you dream of the loss of one that will destroy you faster than a bullet, that last shot at love. And you dream of cities left under occupation. No liberation will erase their destruction. They will never find out whether they were ever whole. The truth has always been in this destruction, and tranquility was a lie. Seversky Donetsk flows under occupation. The Sea of Azov strikes in the direction of the Black Sea. Cities are drowning in the black truth above them, they say. Water from all over the world is water from our torn cavities. And you dream of a daughter who has been waiting forever for you to return from this war. Your grey shadow of pain and ashes that has become overgrown with white blossoms of losses and breathes on all the flames. Our bodies have the colour of the forest and the earth like spirits. Our rage, our choice to stand and kill, our consent to die slowly from battlefield wounds, our consent, if necessary, to leave our parents without a body or even a grave. The state and the military lose flesh simultaneously. The state and the military die at the same time.
The state and the military drink from the chalice of waiting and tempering together. Thank you. Про істину. Земля позбавляється холоду повільно і тотально, поки ти навесні обростаєш білими пелюстками болю, страдаєш художність тексту. За тонами слів про перемогу, за тонами закликів жити далі, жити щасливо, всупереч втратам, у цій країні все брехня, окрім болю. У цій країні розважальні легкі сюжети інтелекту неодмінно збрешуть. Правду здатен розповісти тільки біль. Висихає на асфальті талант, відсторонення та узагальнення до чорта всі філософії світу, і сняться тобі ночами матері загиблих, що носять каміння на могили серед хащ, які забудуть себе, але не синів під могильними плитами, і сняться тобі загиблі, яких ти любила, і просять один обійняти на прощання, і ти обіймаєш. Каже, що хоч хтось має ніколи не відпустити, будь ти, і питає другий під час болю, чи ти ще жива. Будь остання, ніби витягнута на осліп щаслива карта з розталими у вогні очима. Якщо що, не плач за мною. І сниться тобі втрата того, яка знищить тебе швидше за кулю. Цей останній вистріл в любов. І сняться тобі міста, залишені в окупації. Жодне звільнення не зітре їхніх руйнувань. Вони не дізнаються вже, чи були колись цілими. Істина завжди була в цій руйнації, а спокій брехнею. Тече в окупації Сіверський Донець, б'є в бік Чорне море, море Азовське. Тонуть відстані темні міста, і над ними кажуть, вода всього світу, вода з наших роздертих порожнин. І сниться дочка, яка вічно чекає тебе зміни. Твою сиву тінь із болю та попелу, що обростає білим світом втрат і дихає на всіх полум'ям. Наші тіла кольору лісу і землі, ніби духи. Наша лють, наш вибір стояти і вбивати. Наша згода загинути, дійти від ран на полі бою. Наша згода, якщо буде треба, лишити батьків без тіла й могили. Держава і військові втрачають плоть синхронно. Держава і військові помирають одночасно. Держава і військові п'ють чашу чекання гарту разом. Thank you. Thank you. And now I'd like to ask Christina to come back and regale us with a Ukrainian folk song. Thank you, Christina. It's a Ukrainian song about love from the repertoire of Ukrainian singer Kvitka Tsisek. Kvitka Tsisek became world famous in the 1980s, who lived in the USA, worked with the largest companies of that time, and until her death was the only voice of the music production of the automobile company Ford. But her work was banned in the Soviet Union. Тече річка невеличка з вишневого саду, кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Гей, гай, зелений гай, кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Порадь мені, дівчинонько, що маю робити, чи з тобою женитися, чи другу любити. Гей, гай, зелений гай, чи з тобою женитися, чи другу любити. А я тобі, козаченьку, раджу та й не раджу, я з тобою вечір
there we go. That's the end of the program. Now, I want to thank you all so much for coming along. So, yes, thank you so much. There are a few people that I would like to thank, but of course I didn't write them down, so I'm going to have to read them off the board. We wish to express our gratitude to everyone who contributed to the GoFundMe campaign, which has covered the cost of the hire of the venue and all the tech stuff here. Fabulous. We also wish to thank all of the poets, obviously, and also special call out to Kate Surkan for helping me to actually find the wealth of Ukrainian poetry that is out there. Wonderful. Also, Lena, thank you so much. She's been an absolute stalwart. Indeed, as well as Natalia and Christina and their children, and Artem as well, who read at the beginning for us. Writing on the wall, obviously, thank you so much for your fabulous support and the sort of moral support and love that we've had coming from the Association of Ukraine in Great Britain. Thank you so much. And now I'd like to ask Jenny back. Well, I'm sure you'll join me in thanking all the poets and performers tonight, and also thanking the poets themselves for liaising with all the Ukrainian poets and getting permission. We're really pleased to have been able to support this. And we hope very much that you will be able to fill in the evaluation forms that we're going to pass around, and that you will have enjoyed this event and want to go to more, which you will find out about on the leaflets on your tables, on the flyers, and you can check online as well. And also, before you go, we'd like you to look at our bookstore, which will give you some idea of the projects that we've been running and the work that we've produced. And in the meantime, just to say thank you again to you for coming, and for everybody presenting tonight. Thank you. And I just say a brief thank you on behalf of the poets. I mean, Floyd particularly has been stalwart on this. Keep saying that you have to do very much. None of this would be possible without the work that she's put into it. So thank you, Floyd. And of course, Greg and myself as backup. Hopefully you will enjoy the evening. Just before we go, in case anyone is interested in actually getting involved with the Good Poets, we meet on the third Thursday of every month at the Mersey Maid Cafe and Craft Place, which is just at the back of Liverpool bus station. If anybody wants to go on the mailing list, come and see me and give me your email address. I promise it will be, I do a blind copy so we don't get anybody else's and they don't get yours. And we have a Facebook page. So thanks again for everyone for coming. Good night.